Bonjour les petits curieux. Pour fêter le printemps des poètes, je vous propose de vous faire découvrir un disque du fonds patrimonial de la bibliothèque municipale de Tours. C'est un disque qui appartient au Don Foulon de Vaux. Monsieur André Foulon de Vaux était, pendant les années 30, le président de la Société des poètes français. Il était poète lui-même et il a écrit et publié dans les années 20 des recueils de poèmes. Sa bibliothèque se retrouve ici chez nous parce qu'à sa mort en 1951, il en a fait don au Musée des Beaux-Arts de Tours, qui a reversé ses documents à la bibliothèque municipale. Donc, outre des livres, on trouve ce disque assez rare, assez étonnant, qui est un disque pyrale, comme l'indique la petite pochette. Ça signifie que c'est un disque acétate. C'est la matière qui est employée. Les disques acétates étaient des disques à gravure directe, c'est-à-dire qu'au moment de l'enregistrement, la machine enregistrait directement le disque. Donc à chaque fois, ça implique soit un exemplaire unique, soit un nombre très réduit d'exemplaires. Ces disques sont fragiles, ce qui explique leur rareté. Ce disque est un enregistrement de 4 poèmes d'André Foulon de Vaux. Ils sont récités par la comédienne Claire Marly. C'est une comédienne qui n'a pas vraiment été retenue par l'histoire. Cela dit, à l'époque où elle s'était spécialisée dans les récitations de poèmes, elle avait eu son petit succès. J'en veux pour preuve un extrait d'un article de l'hebdomadaire Le 7 de 1934 qui dit elle sait dégager des mots toute leur puissance émotive, toute leur résonance, rendre à ces pauvres mots appauvris par la sécheresse de nos esprits ce que j'appellerais volontiers une valeur orchestrale. Voilà, ces lignes sont de René Ternois. Donc je vous laisse écouter et apprécier la déclamation tout à fait unique de Claire Marly sur le poème L'allée du silence d'André Foulon de Vaux. Au fond du parc désert, où toute voix s'étube, où le bourdonnement humain s'est arrêté, la grande allée étend avec tranquillité sa vaste nef qu'octobre a déjà dévêtue. Pour rendre plus sereine encore sa majesté, dont la splendeur d'âge en âge se perpétue. Diane chasseresse y découpe en statue le geste souverain de sa divinité. Pareil à cette allée ample, je veux ma vie droite, silencieuse, à l'art seul à servir, close aux rumeurs, rebelle au plus humble détour, et défiant le temps, robuste comme un arbre, je veux que la fierté de mon unique amour y dresse vers l'azur la blancheur de son marbre. Vous venez d'entendre l'allée du silence d'André Foulon de Vaux.